Yeah. Mr. P. Mr. P, t'écoutes quoi? Eish. Mr. P, t'écoutes quoi? Mr. P, let's go. Mr. P, t'écoutes quoi? Eish. Mamumbatha nawe tata, ngicela ningakhali. Ebelungile mani ulunga, zange aphathe isikhali. Ulunge benesmile, ebeyi-out sharp, ibinguMaradona straight xa sithetha ngebhola. Besimlinda bheke state, abuye nedola. Dimbaza yamloya, ekufa ndiyakuzona. Basubalesele ntweni ubane enemies. Yophukile intliziyo yam, akushekanga nepisi. Ah, RIP to those. To the youth that left. I wanna say, sililisana nani aba balahlekelweyo. I remember 2014, amajitas banintsi, we playing soccer and diski, amacheri esincane, amanye ekikis. Namhlanje awusekho kulo mhlaba, uwe asililisi. I remember 2014, amajitas banintsi, we playing soccer and diski, amacheri esincane, amanye ekikis. Namhlanje awusekho kulo mhlaba, uwe asililisi. Kathi ngiqale ngithathe lithuba ndithi rest in peace, ngoba wena ngobomi bakho ubungaphisi. Ubungumdlali webhola, ubusiza nesongo, kodwa benzi bobubi bona bakhetha ukumonela. Kodwa today ndithi rest in peace, nigga lam. Mna nawe sobonana kwelizayo. Kwalunga mathanam, besihlangana safasa uphithizela sabakangaka. Amacheri ebekhala ngadla dimbaza tuekapa, bebegcwele ngosomeleze oyana. We never meet again. Uvukhonxeka inhliziyo, kubotshelwe ngechain, kube nzima nophefumula, isifuba sine-pain. Andazi mandenzeni, somandla senzeni. At the early age, at the early age, at the early I age. remember 2014, amajitas banintsi, playing soccer and diski, amacheri esincane, amanye ekikis. Namhlanje awusekho kulo mhlaba, uwe asililisi. I remember 2014, amajitas banintsi, playing soccer and diski, amacheri esincane, amanye ekikis. Namhlanje awusekho kulo mhlaba, uwe asililisi.